Polisnan ta den un akshon i a hasi dos detenshon despues di un outo sospechoso ku tabatin pará den e área di Ponton. Polisnan a tuma esora. Bosero polisial esta señor Lito Laclay tabata un di proménan ku tabata na e sitio i mesora refuerso tambe a yega. Señor Laclay, konta nos kiko pasa. En bèrdat, Smita, un ratu pasá Melvin drenta via Santana Pos ku un outo sospechoso para dilanti e kas aki na Ponton. Ora ku mi bai over pa kontrola e outo aki nos a bin detektá tres persona abla español den e outo di kual dos di nan no por mustra niun papel di nan, dus konsekuentemente nan ta wòrdu detené i ba warda pa mas investigashon. Mirando ku tambe tin e kaso di e fugitivonan ku a hui for di Venezuela nos ta nos ta tuma prekoushon di detené nan i hiba nan warda si wak kiko nos mas por saka afó. E dos personanan ku no por mustra niun papel ta ta bisa ku nan a bin ku e waf i e otro persona a bin ku avion. Pero ta normal ku hende ki ta sali riba kaya for di waf pa bai na kisas hasi diligensia òf bai hasi trabou na afó? Wak, esaki no ta algo normal, e situacion no ta normal, dos un ta bin cu avion y dos ta bin cu boto, dus y di tal manera cu nan story no ta cuadra cu otro y na wada ta caminda nos ta bay straight y keda crea kico en berdad nan mi haci na Aruba. Bo sta na tin un bishi den auto, kico ta tin? Den un gran cantidad di pisca, dus mi ta kere cu nan ta bay nan ta bendiendo pisca, dus anan tin cu bay splica exactamente kico nan mi haci na Aruba y kico nan ta haciendo den e auto aki. Nan a logra yega den e cas por fin of a haya cosnan den nan. Den nan propio den nan pertenencia riba nan. Nos a bin haya un oloshi riba un di nan ku nan nos por splika di unda nan haya esaki. Atrobe na warda nos ta bai verifiká mas riba esaki. Pueblo ta atento riba e situashon aki? E pueblo atento, nos haya bon koperashon di pueblo, pero tambe mi por bisa mi koleganan tambe ta hopi atento. Bo ta ripará ku diferente patruya, dos di nort i un di playa i ken nan ta yega ter plasa konhuntamente pa nos ristra e outo aki pa wak kiko nos mas nos por saka for.